Бастакы кэпсиир геройум бэйэбит нэһилиэк оройуоммутугар төрөөбүт Кэнтик нэһилиэгэр төрөөбүттэн 912 сыллаахха Миронов Алексей Афанасьевич диэн. Кини сэттэ кылаас оскуоланы бүтэрэн 1929 сыллаахха нэһилиэк сэбиэтин сэкирэтээринэн, сэбиэт бэрэссэдээтэлинэн, сэриигэ барыар дылы оройуон статистикатын учаастактааҕы инспекторынан үлэлээбит. Армияҕа 1945 45 сыллаахха балаҕан ыйыгар Бүлүү оройуонуттан ыҥырыллан барбыт. Иккис Украинскай фронт Омот төрдүс стрелковай дивизиятын 1291 нүөмэрдээх стрелковай полкатын снайпера, гвардия сержана эбит. 1943 сыллаахха кулун тутарыгар Ермолинка дэриэбинэ аттынааҕы кыргыһыыга 15 өстөөҕү кыдыйбыт эбит. 1944 сыллаах Бассейга гвардия сержана Миронов бойобуой ахсааныгар 123 өстөөх суруллубут эбит. Уонна бу сылдьан кини снайперскай туохха туохтары солдааттары үөрэ уонча солдааты үөрэппит эбит, бэркэ ытааччы буолбуттар эбит олор эмиэ. Онтон бэс ыйын 26 күнүгэр 247 ГСП хамандыыра Василенко диэн киһи Сэбиэскэй Союз Геройун аатыгар түһэрбит. Армия байыаһын сүбэтэ буоллаҕына киниэхэ ол ол оннугар Аҕа дойду сэриитин бастакы истиэпэннээх уордьанынан наҕараадаламмыт эбит. Сөп, онтон Венгрия 1945 сыллаахха Венгрияҕа кулун тутар сүүрбэхсис күнүгэр сэрии хонуутугар бааһыран ылан кулун тутар 30 күнүгэр өлбүт эбит. Ол иһин Венгрияҕа көмүллэ сытар. Бу быйыл буоллаҕына Кэнтик нэһилиэгин Марина библиотекатын сэбиэдиссэйэ Мария Захаровна Ушницкая көрдөһүүтүнэн бу Венгрия олорор сахаларга сахалартан көрдөһөн бу кылаат уҥуоҕун булларан быйыл Мэҥэ бэлиэ туруорбуттар уонна өссө видимо бу уҥуоҕун хаҥардыллар туһунан үлэ бара кэлин хаҥардыллыахтаах. Уонна бу Миронов аатынан Миронов 1990 сыллаахха ыам ыйын бэһис күнүгэр герой аатын иҥэрбиттэр эбит. Лаппа хойуттубут өлбүтүн кэнниттэн. Андрей Савич Борисов туруорсуутунан ити үс кэннини геройдарга биэрбиттэр. Миронов ааты буоллаҕына Мастаах орто оскуолатын иҥэриллибит эбит. Герой аатынан Бүлүү куоратын уулуссата ааттаммыт. Балаҕаччыга буолла бүүһэ турар эбит. Сөп уонна Дьокуускай куоракка Новопостовской оройуонугар биир уулусса Герой аатын сүгэр эбит. Сөп. Оттон эмиэ иккис геройум буоллаҕына Степанов Николай Савич диэн. Бу кини буоллаҕына 1922 сыллаах ыам ыйын 13 күнү Орто Бүлүү улууһун Өргүөт нэһилиэгэр төрөөбүт эбит. Сэрии саҕаланыан иннинэ нэһилиэк сэбиэтин исполкомун сэкирэтээринэн үлэлээбит, Бүлүү педучилищетын бастакы кууруһун бүтэрбит. Сэриигэ 1944 сыллаахха Бүлүү оройуонун оройуоннааҕы военкоматынан ыҥырыллан барбыт, тыылга кылгас кэмнээх байыаннай үөрэҕи бүтэрбит, сэриилэһэр армияҕа тиийэн 1944 сыллаахха олунньуттан бэһис механизированнай биригээдэтин бастакы мотострелковай батальонугар пулеметчигынан сылдьыбыт. Украина, Молдова, Румыния, Югославия, Венгрия, Чехословакия уонна Прага куорат босхолооһуннарыгар кыттыбыт. Арҕаа сэрии бүппүтүн кэннэ Уһук Илин фронугар тиийэн Японияҕа Квантунскай армиятын урусхаллааһыҥҥа кыттыбыт. 1944 сыллаахха кулун тутар ыйга Степанов подразделениета соҕуруу буогу туораан анараа кытылга тахсар бирикээһи ылар. Онно буойун уҥуор тахсан пулеметунан пулеметун уотунан пехота Маньковка дэриэбинэни ыларга кыах биэрбит эбит бастакыннан. Кыргыһыыга тус бэйэтэ 15 өстөөҕү уонна биир пулемет расчетун суох гыммыт эбит. Ити хорсун быһыытын иһин герой аатын аатыгар түһэриллибит эбит. Ол гынан баран докумуону сүтэрэн кэбиһэн герой аатын ылбакка кэлбит. Ээ, онтон эмиэ 1990 сыллаахха эмиэ герой аатын иҥэриллэн Николай Саввич бэйэтэ Кремльгэ баран ол мэтээлин ылан кэлбит. Уонна бу Герой аатынан Бүлүү куоратын үһүс нүөмэрдээх оскуолата кини аатын сүгэр. Онтон үһүс тугум эмиэ Бүлүү улууһуттан төрүттээх Кондаков Николай Алексеевич 1920 сыллаах от ыйын 12 күнүгэр Бүлүү оройуонун Дьөккөн нэһилиэгэр төрөөбүт эбит. Бүлүүтээбит училищены бүтэрэн, сэрии иннинэ учууталлаабыт, армияҕа 1942 сыл, 42 сыл бэс ыйыгар ыҥырыллыбыт. Артиллерийскай училищены бүтэрэн баран, 43 сыл саҕалан ахсынньытыгар фроҥҥа ыытыллыбыт. Лейтенант Кондаков иккис Украинаҕа фронун 19 армейскай истребительскай противотанковай полкаҕа огневой взводун хамандыыра буолбут, аан бастаан Кировоград куоракка сэриилэспит, онтон салгыы Молдавиянан, Румыниянан Яссы куоракка дылы сэриилэһэ-сэриилэһэ барбыттар. Онтон бастакы Украина фронун састаабыгар бэһис гвардейскай армияны кытта Сандомир плацдармыгар сэриигэ кыттыбыт, Адер өрүһү туорааһыҥҥа хорсун быһыыны көрдөрбүт. Кондаков манна бэйэтин хамаандалыыр взводун кытта Адер арҕаа кытылыгар плацдарм былдьаан ылбыта уонна оннук эҥэрпитэ. Бу хорсун быһыытын иһин Дьоруой аатыгар түһэриллибит. Сэбиэскэй Сойуус Дьоруойун аатын эмиэ 1990 сыллаахха өлбүтүн кэнниттэн бэриллибит. Сэрии кэнниттэн Кондаков суруналыыстаабыт, тылбаасчыттаабыт, Саха сирин араадьыйатын кэмитиэтин тутаах эрэдээктэринэн үлэлээбит. Кондаков аата Дьөккөн оскуолатын оскуолатыгар иҥэриллибит Герой аатынан Бүлүү куоратыгар уулуссата ааттаммыт уонна бу Саха Подолье иһитиннэрэр компания дьиэтин таһыгар кини бэлиэ пааматынньыга баар. Уонна бу туох пааматынньык бу Бүлүү куорат олохтоохторо бу үс дьоруойдарыгар анаан оҥорбут пааматынньыктара буолар. 2009 сыллаахха оҥорбуттар эбит. Онтон салгыы киһим Лонгинов Владимир Дионисович диэн. Кини 1919 сыллаахха балаҕан ыйыгар балаҕан ыйын иккис күнүгэр Горнай улууһугар Атамай нэһилиэгэр Бэс Күөл бөһүөлэгэр төрөөбүт эбит. Ийэтэ уола саха, аҕата аҕабыыт нуучча. Уус Алдан улууһугар Бээрийэҕэ бастакы сүһүөх оскуолатын бүтэрэн, ол кэннэ Үөһээ Бүлүүгэ үөрэммит эбит, сэттис кылааһын Үөһээ Бүлүүгэ бүтэрбит. 1991 сыллаахха армияҕа ыҥырыллан барбыт. Кини 722 стрелковай полк пулемет расчетун командира эбит, Воронеж куорат уонна Украинаны босхолооһуҥҥа кыттыбыт эбит. Днепр өрүһү туорааһыҥҥа хорсун быһыытын бэлиэтэммит. 1943 сыллаахха балаҕан ыйыгар балаҕан үһү бэһис күнүгэр буолар түүнүгэр биир бастакынан пулеметтаах Днепр өрүһү Канев куорат аттынан туораан пулеметунан уотунан туоруур сири хаххалаабыт флот подразделениетын плацдарм ылалларыгар өйөбүл буолбут. Оҕуһантан тахса өстөөҕү суол гыммыт эбит. СССР Үрдүк Сүбэтин Президиумун 1944 сыл алтынньы бэһис күнүнээҕи ыйааҕынан Днепр өрүһү ситиһиилээхтик туорааһын арҕаа кытылга плацдарм бөҕөтүк тутуллубутун уонна хорсун геройдуу быһыытын иһин старшай сержант Лонгиновка Сэбиэскэй Союз Геройун аата иҥэриллибит эбит. Онтон 1945 сыллаахха алтынньы алтыс күнүгэр Лонгиновтар дьиэ кэргэттэригэр Владимир Лонгинов 1943 сыл сэтинньи 18 күнүгэр сураҕа суох сүппүт диэн сурук кэлбит эбит. Онтон 1965 сыллаахха партийнай архив үлэһитэ Гоголев Оборона министиэристибэтин Сэбиэскэй Союз геройдарын секторыттан Владимир Лонгинов геройдуу хорсун быһыытын ойуулуур нагородной илииһи булан ылбыт. Сэтинньи ый ортотугар Владимир Лонгинов сураҕа суох сүтэн хаалбыт, онон наҕараадата туттарыллыбакка хаалбыт. Онтон кэлин ыыппыттар. Кини уҥуоҕа буоллаҕына Пшенички дэриэбинэҕэ бырааттыы көмүллүбүттэр уҥуохтарыгар көмүллэ сытар эбит. Бу Лонгинакка Уус Алдан улууһугар Бороҕоҥҥо уонна Тандаҕа Геройдар аллеяларыгар бүүһэ турар эбит. Үөрэммит оскуолатыгар Бээрийэҕэ өйдөбүнньүк бэлиэ турар эбит уонна бу быйыл Дьокуускай куоракка Сайсаар уокуругар бүүһүн туруордулар. Уонна Атамай орто оскуолатын кини оскуолата кини аатын сүгэр эбит. Бүгүн эһиэхэ сахалартан Советскай Союз геройдарын туһунан эһиэхэ кэпсээтибит. Уонна оттон халгыа диэ бэйэҕит интэриэһиргээн, сэҥээрэн бу сахалартан туох героизмы оҥороннор маннык үрдүк аакка чиэскэ тиксибиттэрин халгыы бэйэҕит чинчийэн уонна ааҕан көрүөххүт диэммит биһи баҕа санаабытын этэбит. Бу библиотекаҕа кэлэҥҥит геройдар тустарынан бу маннык үчүгэй кинигэлэр бааллар. Элбэх уонна энциклопедическай кинигэлэргэ кинилэр тустарынан суруллубуттар. Ону кэлэн ааҕаарыҥ. Болҕомтоҕо диэн махтанабын.